A Xis, A Xis koj pab tsis ha? Xis pab tsis os? Pab noog noog. Noog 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 noog. Noog noog mab maim ntes. Pab noog noog tsis laib. Noog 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 tsis nqa pham nyiaj tuaj. Pab tsis laib. Nkag, nkag. Khoov, khoov. Pais, pais. Khoov, khoov qis qis. Pais. Tub au twg? Au noog twg? Nws peb txob fab li na. Tub au twg? Peb tsev, peb tsev, tub tsis laib noog. Peb txob fab li na. A Xis au twg? Los. Xis au twg? Au cov no, cov no yog noog. Au, maim txhom. Peb tsev os, peb tsev os, peb tsev os. Tub au noog twg? Noog, noog. Au twg? Luag ntxhi. Kav liam mas cov no ib pob ib phav los. Muab phav pog, muab phav phav pog. Muab phav rau pog no. Muab phav rau pog tso thiaj li mus tsev. Ua, koj pog muab phav phav nws tso. Ntwg ntwg os. Ntwg ntwg os. Ntwg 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 tso.